Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik malinnaatitsinerput maanna nangeqqipparput. Malinnaaffigisagut tassaapput arnat illup iluani arsaannermi futsalimi nuna tamakkerlugu pissartanngorniunneranni normu syv-inngorniuttut IT-79 Nuumminngaanneersut aamma UB-83 Upernaviuminngaanneersut. Muminnermi IT-79 marloraaqqalluni siuaqqavoq, UB-83 maannamut ataaseqaaqqasoq. Arsartui ukuupput: IT-79-ip arsartui Nivi Boom Lyberth, Pamela Johansen, Pernille Rosing, Christina V. Lange, Arnaarannguaq Geisler, Mona Corneliussen, Sørine Petrussen, Mila Steenholdt, Emma Thomsen, Albertine Frederiksen, Pilunnguaq Bianco, Mila Andersen, Anna Christiansen kiisalu Mette Kreutzmann. UB-83-ip Upernaviuminngaanneersup arsartui Sofia Thomassen, Anne Kleemann, Isabella Grimm, Pivinnguaq Carlsen, Charlotte Nielsen, Evita Olsvig, Maria Louise Nielsen, Sofia Johnsen, Mora M. Kruse, Kaka N. Kvist kiisalu Julia Carlsen. Sungiusaasorivaat Peter Carlsen. Taavalu IT-79-ip sungiusaasorivai Hans Mikki Geisler, Lucky B. Egedelu. Aamma mumereernermi arsaannerup aallartinnerani dommerit allannguuteqalaarput, tassa Angerla Poulsen nissumiut ippigisaqarami tamatuma ajornerulannginnerani inissisimanerminik paarlaatilaarput. Lars Jørgen Petersen dommerip aapparilerpaa, Lars Kilimi dommereqatigalugu, ungataatungaani Angerla Poulsen nakkutilliisuusoq. Mila Steenholdt avataaninngaanniit misiliigaluarpoq målilli eqqunngilaarlugit. Illuatungaaniillu aamma UB-minngaanneersoq nummer 8 aamma siumut aqigaluarpaa. Massakkullu IT-kkut sinaatungaaninngaanniit arsaq aallartittussanngorpaat. Muminnissaq sioqqullugu arsaannermi arsaaffiup qeqqaangunagu IT-79-ip tikitsisoqattaarnera qanoq mumereernermi ingerlanneqassanersoq takussavarput. Ajunngivissumik UB-83 aatsaat isertitseraluarpoq Mora M. Kruse isertitseriartoralugu. Arsaanneq immikkoortoq siulleq assut tamarmik sukataaramik nukippassuit atoreernikuuaat, pissanganarpoq immikkoortup aappaani qanoq aamma nukissaqartigissanersut. Aajuna isertitseriarnissamut periarfissangaatsiaq. UB-83-ermiut sakkortungaatsiartorsuarmik isimmitsisarput. Taamaappoq. Centimeterpassuunngitsunik målit uniullattaalaaginnaramikkit. Sinaatungaaninngaanniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Mille Steenholdt aallartittussanngorpaa. Akianut misiliivoq. Tassa isiginnaartut maluusimassagunarsivaat arsap aallarterialernerani dommeri nipituumik kisitsilluni aallartittarpoq. Tassa sekundit sisamaata nallinnginnerani pinngitsoorani arsaq sinaatungaaninngaanniit aallartitsinermi tunniunneqareersimasussaavoq. Taamatuttaaq målimiittuusup arsaq assamminik tigusimaguniuk aamma aamma isertitseriarsuaq periarfissaq. Aammalu isertingajavillugu. Kaka N. Suli periarfissaqarput. Nivi Bum Lyberth sassarterluarallartillugu UB-83-ip isertitseriarnissamut periarfissangaatsiarsuaq pissarsiarisaa isertitsinermi kinguneqanngilaq. Måli kisinngorukkaluarpaa Kakap. Arsarli nassatarinngitsoorlugu iluatsinngitsoorpaa. Ajunngivissumik sinaatungaatigut IT-79 tunioraapput. Uani unamminermi takuneqarsinnaavoq aamma una 1-2 spil atorneqartorujussuuvoq, aamma iluatsikkaangami målimik kinguneqarsinnaanera taanna takoreerparput. Iluatsillattaagamikkullu navianartunik periarfissanik pilersitsisaqattaarpoq. Sinaatungaaninngaanniit IT-79 arsamik aallartitsivoq. Siumut Emma Thomsenimut angumerinngilaarpaali. Uku unammisut piareerpata semifinale siulleq pisussaavoq. Tassani unammisuussapput I-69 Ilulissaninngaanneersoq aamma UB-68 Uummannaminngaanneersoq. Taavalu nalunaaqutaq arfineq-marlunut semifinalip aappaani unammissapput Nuumminngaanneersut timersoqatigiiffik Nuuk aamma GSS. Assut taakkua pissanganassapput. NUK-kkut GSS-ikkut unammilaavissortaramik regionsmesterskabeqarmat maani aamma. Aana isertitseriarnissaanut periarfissangaatsiarsuaq Emma Thomsen. Aammali UB-83-ip målimiittua Sofia Johnsen assorsuaq sassarterluarpoq. Nangaarianngiivilluni. Iliminut assorujussuaq iluaqutaavoq. Taamaappoq. Pingasuugaluarput Emma ilani takunngilaarunaramikkit. Kisianni aamma una malunnarami målimiittuat nangaarianngiivittarnera sassartarnera assut iluaqutigivaa UB-83-ikkormiut. Moora intorpaa Evitalu. Soorluuna mumereernermi UB-83 arsamik tunioraanniarnini iluatsisimaarnerusumik ingerlatileraa muminnissaq sioqqullugu sivikitsuinnarmik arsamik ingerlatsereerlutik arsaarneqartaramik. Taamaappoq. Matumuuna mumereernermi eqqissillutik arsaq assakaateruusaarlugu tunioraannertik soorluuna sivisuallatsilaarsimagaat taamatut arsamik ingerlatsiniartarnertik. Mille Stenholt misiliigaluarpoq målilli uniulaarlugit. UB-83 periarfissarsiorpoq. Uani saamiunnginnera apeqqutaangaatsiarpoq qeqqata tungaanut tunniussiniarnerani malunnarami saamimminik isimmitsiniarnini talerpimmit eqarinerugaa. Malunnarpoq kisianni aamma misileeriaraluarpoq. Malunnarpoq aamma timersortarfissuaq inoqarpallaannginnera. Aap. Unammisut kisimik isersimanerat. Illersuisoqarpallaarnani allaavoq soorunalimi aamma taanna. Taavalu aamma erseqqissumik tusaaneqarsinnaasarluni arsartut qanoq oqaloqatigiinnersut. Isigisaq taanna immikkuullarilaarpoq. Taamaappoq. Aana isertitseriarnissamut periarfissaq. Ai. Nivi K. Villadsen. Aammalu isertillugu Kaaka M. Arsaaruarpaa. Kisiannili tassa UB-83 målitigut angummateqqippoq. Kaaka N. Kvist aappassaa målerpoq. Taamaasilluni aamma UB-83 marloraartillugit. Aamma arsaartut massakkut naligiilersillugit 2-2. Taamaasilluni nummer 7-inngorniunneq pissanganarseqqeriaannarpoq. Tassa naligiiffiussagaluarpat minutsit tallimat marloriarlugit sivitsuisoqartussaavoq. Minutsit tallimat marloriarlugit sivitsuinermi isertitsisoqanngippat imaluunniit naligiiginnarfiussumik naammassineqassappat straffeqattaarnermik unammineq sivitsorneqartussaassaaq. Målit nikiallassimammata inissinneqareermata unammineq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Aamma teqeqquaniit IT-79 aallartitsissaaq. Aamma. Aammalu misiliilluni periarfissamik Christina pigaluarpoq. Iluatsinaarnagu. Aamma periarfissaq. Aamma IT-79 sivitsulaalerpaa UB-83 målisa saavanni periarfissarsiorniaqattaarluni. Aajuna isertitseriarsuaq periarfissarujussuaq IT-79-iminngaanneersup. Arnannguaq Geisler. Inuttaa aamma ugguarpasissorujussuuvoq. Taamaappoq. Isertingajavikkaluarpaat. Måli saavaninngaanniit IT-79 arsamik aallartitsisussaaq. Vivi Worm Lyberthip siumut tunniuttarigagaa aamma måleqarani sinaatungaanut animmat. UB-83 arsamik aallartitsisussaaq. Minutsit 14-it ataatilaarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut, tamarmik marloraarput. IT-79 2-0-imik siuaqqaarnikuuvoq. Kaaka. Aajuna aamma pingajussaa isertitsilluni. Hat-trick. Kaaka N. Kvist. Uani unamminermi takuarput. Kaaka N. Kvist isertitsisoralugu UB-83 maanna siuarmat. IT-kkut marloraaqqasut, UB-83-ikkut siuarput pingasoraarlutik. Målit napasuata killerpiarpiannguanut inissikkamiuk målmandimut angumeruminaatsorujussuarmik inissillugu. Kaaka aamma pikkoriffigiamiuk imminut pilliutiginissaq arsaq tamannguaq atorlugu attortarnissaa aamma taanna imminut akilerpoq uani. Aajuna isertitseriarnissaanut periarfissarujussuaq IT-79 pissarsiarigaluarpaa. Unammineq. Paneeraq Rosingip anføreriusoq periarfissangaatsiarsuaq pissarsiarigaluarpaa. Taamaappoq. Unammineq naligiittupilussuuvoq. Suu. Tamarmik akersuuttupilussuupput. Taamaasillutik aamma unammineq pissanganangaatsiarpoq. UB-83 målimiittortik qutsavigisariaqassuaat uani unamminermi taama malinnaatigigamik. Taamaalluinnarpoq. Tupigiusussanngilanga kampen spillerinngoriataassagaluarpat. Aap, suu, tassa unamminermi arsarluarnerpaat, unamminerit naammassigaangata tamatigut arsarluarnerpaaq ataaseq toqqarneqartarpoq. Uanili kisianni aamma målertut apeqqutaasupilussuugaluarput. Suu. Aamma Kaaka. Imatut Immaqa arsamik ingerlatsisorsuunngikkaluarlutik kisianni iligiinni assersuinermi saassussinermilu pitsaasunik iliuuseqaqattaartut aamma isiginiarneqarsinnaasarput kisianni una målimiittuusoq Sofia Johnsen angujuminaatsumik inissisimagallarpoq. Taamaappoq. Aamma avataaninngaanniit Evita Olsvig misiliigaluarpoq. Målmandilli annaappaa. Malunnartumik una Evita Olsvig avataaninngaanniit misiliineruvoq. Aamma aqisilluaqqippasikkami periarfissat amerlasuut atorluarpai. Sinaatungaaninngaanniit UB-83 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Ala. Mora M. Kruse. Måleriaraluarpoq. Team timeout. UB, imaluunniit IT-79 piumasaqarpoq. Arsartut uninnganermut tunisassaaruttarput arsamik paarinnittoq uninngavallaarassi sinaaniittut uninngaannarput isiginnaajunnaarlugu. Tunniutipallu ingerlaqqipallu. Arsaq piumallugu forfeinteriarlusi aallugu. Uninngaannarussuk tunineqarunnanngilasi arsaq qeqqatigussuaq immaqaluunniit arsaannissaat. Forfeintilaaratsi. Massakkut presserneqartorujuuvugut taamaattumik tunuaninngaanniit. Tunuani peerneqapallak. Aamma. Sakkukippallaarpoq arriippallaarlunilu. Uani Hans Miki sungiusaasoq IT-niittoq eqqartorpaluppaa powerplay atorneqalissasoq, tassa målmandi siuaqataasarluni. Taavalu uani aamma eqqartorpaat aalanerussasut. Suu. Tuneqqusaarnerusinnaaniassagamik. Suu, arsamik tigumminngitsut nikerarnerat apeqqutaasartorujussuugami tunueraannerup iluatsittumik ingerlasinnaanissaanut. Una powerplay målernermik kinguneqarsinnaagaluarluni aamma illuatungaani målerfigitinnermik kinguneqarsinnaasarami taanna illugiinnut iluaqutaasinnaavoq. Taamaappoq. Unammisaasa iluaqutigisinnaavaat, imaassinnaavoq namminneq iluaqutigigaat. Powerplayernermik sungiusarsimassuseq tassani aamma apeqqutaangaatsiartarami. Målmandip aamma arsaq qanoq ingerlassinnaaneraa apeqqutaalerataarsinnaavoq. Arsaq annaaneqartillugu atorluarneqapallassinnaagami ungasianinngaanniit målinut misiliineq. Akisoorujussuanngoriataarsinnaagami aamma. Kisianni taanna powerplay atorneqakkajuttarpoq kinguaqqatilluni. Målinik periarfissanik annertunerusumik perusulluni. Mille Steenholdt maannakkut arsamik aallartitsivoq. Målimiittuusup tigusinnaavaa. Massakkut. Arpariarfissamik nikerianngimmat aatsaaginnaq UB-83 arsamik tigusitsiarnini sivikinaarpaa. Mille Steenholdt misiliiriaraluarpoq måleriarluni. Målilli eqqornagit. Massakkut IT-kkut kinguaqqapput marloraaqqallutik. UB-83-ikkut siuaqqallutik pingasoraaqqasut. Unammineq naligiiffioqisoq ingerlarujoorpoq. Unamminerup immikkoortortaa aappaa 9 minutsit ingerlareerpoq. Sinaatungaaninngaanniit IT-79 aallartitinneqareerluni maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Aamma attorpaa. Assammik tallimik attorneqarpoq. Aamma tigusoorpaa målimiittuisa. Sumi nikorfanerluni arajutsigunaramiuk. Nammineq soorlu aamma ingerlaannaq paaserpasippaa kukkulaartoorluni. Taamaasillutik IT-kkut frisparkissapput. Kukkutuarnerisa ilaat uani unamminermi. Taamaappoq. Kikkut kingulliullutik attorpaat. UB-83 arsamik, naa, IT-79 teqeqquaninngaanniit aallartitsineqassaaq. Aammalu. Målit uniulaannguarlugit. Attoqqillanneqarsimavoq, taamaattumik IT-79 aallartitsisinneqarpoq. Minutsi sinningaatsiarlugu IT-79 UB-83-ip måliisa saavani tamaviaartupilussuugaluarpoq. Taamaappoq. Ajunngiffaartumik UB-83-iminngaanneersoq nummer 17. Nukippassuit atornikuugamikkit pissanganarpoq. Minutsit tallimat unamminermi piffissaliunneqartumi kiserneruppata kikkut nukeqarnerusutut inissisimalerumaarnersut. Tamarmik isertitsinngajaffigineqaqattaarnerminni arsaq peerniarnera siulliuffiginiarneralu nukipparujussuarnik atuiffigigamikku. UB-83 sinaatungaaninngaanniit arsamik aallartitsisuussaaq. Uani utaqqimaartoqanngilaq unamminermi. Tamarmik høj pres atugarivaat. UB-kkut aamma siuariaraluarlutik aamma sakkukillinngillat, pressiinnaavipput malunnartumik. IT-79 periarfissarsiorpoq. Tassa UB-83 pingasoqaaqqasuuvoq, IT-79 marloraartoq. Christine. Aana isertitseriarmat periarfissaq takkutigaluinnaqqissaarpoq. Niu Sorloq isimmitsissutaasarnersoq apeqqutaangaatsiarami periarfissangaatsiatut isikkoqaraluartoq kisianni talerpimmut imaluunniit saamimmut isimmitsillugilluartakkamut inissisimanngippat periarfissaq isikkumisut annertutigiunnaartarami. Kakkaak. Sakkortungaatsiartorsuarmik iserteriagaq. Sofia Johnsenip aasiit tigullualaavippaa. Taamalu sakkortutigisaq akorpaa. Emma Thomsen måleriaraluartoq. Emmalu aamma sakkukinnerpaanani sakkortoorujussuugami. Taamaammat Sofia inorujorujussuunngikkaluarluni annaasisaqattaarnera taamatut assut kusanarpoq. Kaka N. Kvist. Aamma una. Tamatumuuna Nivi Boom Lyberth assiilluarpoq. UB-83-imut målinik marlunnik siuarnissamut periarfissangaatsiarsuaq qatanngiinnartillugu teqeqquaninngaanniit UB-83 aallartitsissaaq. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaanut. Suli isertitsisoqaqqeriannaavoq, unaasinnaavoq. Alai. Teqeqquaniit UB-83 aallartitseriassaaq. Uani pressiisinnaaneq kisimiikkaluarluni aamma imminut akilingajaavippoq. Qanormita una naammasseriassavaat? Sinaatungaaninngaanniit UB-83 aallartitsissaaq. Suli sekundit ingerlaterusaaginnarnissaannut UB-83-imut siusippallaarujussuarpoq. Måli nikingassutaasoq ataasiinnaatillugu taamalu IT-79 isertitseriarnissaminut periarfissarsiorniartigitillugu illersuiinnalernissamut suli siusippallaarpoq. Akiani piareersimagaluarpoq. Måleriarnissaminut. Aajuna Sofia Thomassen. Isertitseriarnissaanut periarfissangaatsiarsuaq IT-79 pissarsiarigappaa Albertine Frederiksen. Periarfissarsingaalluinnaqqissaarmat. Maakakku nalunaarpasipput UB-83-ikkut team timeout. Aamma anersaartulaarnissaq massakkut pisariaqannguatsiaqigami taamatut ilungersortitaaginnaavillutik inissisimareerlutik. Taamaappoq. Aamma qasulerunik kukkuluttoorneq takussaaleraluttuinnassagami. Taamaammat team timeout atorluarneqarnissaa isumaqarluarpoq aamma uani. Minutsit arfineq-marluinnaapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Takussavarput arnat futsalimi pissartanngorniunneranni ukioq manna UB-83 Upernavimminngaanneersoq normu syvanngussanersoq. Uani UB-83 imminnut oqaluuppalupput eqqissiimeqqulaaqqullutik. Arsaq sakatsinikkut peerneqaqattaaginnaavileqqammat. Aap. Eqqisseqquneqarput. Tassalu team timeout UB-83-imit piumasarineqarpoq. Takumaleqqagitta. Immitsinnut kaleqqisaatilaannarta. Arsaq, hej. Arsaq tigummiartoq kaleqqiinnartitsoq kinitunisassaanersoq ila ulapinnata. Siuaqqavi. Arsaq sivitsersuaannarpoq. Siuaqqaviup tungaani qaqqani toqqakkaat aasaqattaarpoq. Ja. Uani team timeoutimi eqqartorneqarpoq sungiusaasoq Peter Carlsen. Arsartuutini piumaffigivai eqqissilaaqqullugit, tunioraanerulaaqqullugit, siuaqqanertik aamma atorlualaaqqullugu minutsit amerlajunnaarmata unammineq naammassinissaanut. Tassa minutsit arfiniliujunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. UB-83 Upernavimminngaanneersoq normu syvinngorniunnermi pingasoqaaqqalluni siuaqqavoq. IT-79 marloraartoq. IT-79 Arlatik suli isertitsinngitsut marloraarlutik siuaqqaleraluarnikuupput. Kaaka aamma uani unamminermi assut arsarluarpoq. Aana isertitseriarmat periarfissaq. Ai! Tassalu UB-83 sisamaraarluni isertitsivoq. Ane Kleemann, nummer 14. Taamaasillutik unammineq una UB-83 sisamaraaqqapput, IT-79-ikkut marloraaqqasut. Massakkullu aamma takusinnaavarput IT-79 powerplay atugarileraat, tassa målmandertik atorlugu siuaqataasartillugu. Iluaqutaasinnaallunilu ajoqutaasinnaasoq. Taamaappoq. Anføreriusoq målimiittuutillugu arsarpaa, aana isertitseriarmat. Aammalu periarfissarujussuaq. Målilli uniulaarlugit. Nummer 3. Alberto Frederiksen misiliigaluarpoq. Minutsit tallimaajunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. UB-83 Upernavimminngaanneersoq siuaqqalaarpoq. Massakkullu målimiilersimavoq anføreriat nummer 87 Paneeraq Rosing siuaqataasartussatut inissisimalluni. IT-79-ermiut målmandiat aamma nikorfalluartorujussuugaluarami pissanganalaarpoq aamma una qanoq inerneqassanersoq. Taamatut inissinnerat. IT-79 periarfissarsiorpoq. Målinut utersinnaanerpoq. Arsaq anivoq sinaatungaaninngaanniit, UB-83 arsamik aallartitsissaaq. Sekundit ingerlanngikkaluartut taamaattoq arsap aninerani unikaallannerit anersaartulaarnermut aamma atorluarneqarsinnaasarput. Taakkua unammineq naammassiartortillugu pisariaqaleqaluttuinnartussaassannguatsiaramik, maannami minutsit sisamaannanngorput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Minutsit pingasut sekundillu 40 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Kaaka malunnartumik timikkut nukittugamik Kaakalu Kristinalu unammilaavissortaqattaarput timikkut. Minutsit pingasut sinnilaaginnarlugit tassa amigaataalerput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. IT-79 angummanniassaguni nukingernusariaqalerpoq isertitseriarnissaminut. Una UB-83 atorluarsinnaassanerpaa taamaanngilarli. Aana. Emma Thomsen. Isertitsivoq Emma Thomsen. IT-79 pingasoraartillugit. UB-83-ikkut sisamaraaqqasut. Suli angumerisinnaavaat. Taamaappoq. Naligiilernikkut unamminerup sivitsorneqarsinnaanissaa. Minutsit pingasuinnaraluarput piffissaliunneqartuni. Uani unamminermi periarfissat arlalialerujussuit Emma Thomsenip pissarsiarisarlugit kiisami tassa inuutsippaa. Centimetererpassuunngitsunik måli uniulaaqattaarnikuullugit. Aamma. Aamma una. Tuaviinnaq utimut målinik paarsisoq. Teqeqquaniit UB-83 aallartitsissaaq. Minutsit marluk sekundillu 19-it amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Uani. Emma Thomsen arsarli anisoorluni. Sinaatungaaninngaanniit. UB-83 arsamik aallartitsivoq. Takasaangajalluinnaqqissaarpoq arsaq. Naatsorsoruminaatsumik ingerlagami. Minutsit marluinnaapput. Periarfissartaasumik tunniussaq. Sakkukinaangajalluinnaqqissaarneqarpoq. Aamma sakkukinaarneqaraluarpoq. Nora Kruse. Kia kingulliulluni arsaq attornerpaa. UB-83 sinaatungaaninngaanniit aallartissanngortinneqarpoq. Arsaq suli uninngitsoq aallarteriarneqarsimammat IT-79 aallarteriartussanngortinneqarpoq. Powerplay atorluassagunikku tamavimmik siumukarluartariaqaramik. Massakkut arsamik ingerlatsitsipput aamma isertingajavillugu Christina V. Lange. Soorlu isumaqataavallaanngitsoq dommerip naliligaanut. Minutsi ataaseq sekundillu 14-it UB-83 amigaatigiinnalerpai arnat pissartanngorniunneranut normu 7-nngornissamut. Kisianni suli IT-79-ip angumerisinnaavaa ataatsimik isertitsinissani. Aatsaannaq UB-83 normu 7-nngornissani naqissusingajalluinnaqqissaarpaa. Tassa minutsiujunnaarpoq unamminerup naammassinissaanut UB-83 siuaqqasut sisamaraaqqallutik IT-79-ikkut pingasoraqqasut. Unammineq naligiiffiungaatsiarnikuuvoq. Eqqissisimaartoqarnikuunngilaq. Teqeqquaninngaanniit UB-83 aallartitsissaaq sekundit 40-innanngortut. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Siumut. Qillatsigaassuinnaqqissaarpaat. 33 sekunder. Christina V. Lange. Naligiissitsinissami periarfissarsigaassuinnarpoq. Målmandiat Sofia Thomassen assut arsarluarnini takuteqqippaa. Sofia Johnsen. Aa, Sofia Johnsen, ilumoorputit. Uani. Ajukkutinngiivilluni siumut sassartarneri assut imminut akilertarput. Sekundit 20 sinnilaarlugit angumerisinnaavaat arsaq una isimminneqarsimasuuppat. Kakkaak. Nå. Assorulaavissorput. Ilumut. Timi atorneqalaavissorput uani unamminermi. Periarfissaq kingulleq. Sekundit pingasuinnanngorput soorluuna tassa. Målip saavanut miloriutiginnavittariaqarpoq angumersiniassagaanni. Tassalu. Tassa. Normu 7-nngorniunneq naammassivoq. UB-83 Upernavimminngaanneersoq. Arnat pissartanngorniunnerani normu 7-nngorpoq. IT-79 Nuumminngaanneersoq. Normu 8-nngortoq. Uani unamminermi Christine V. Lange siulliulluni tulleriiginnarnik marlunnik isertitsisuuvoq. Taavalu UB-83-iminngaanneersoq Kaka Enqvist tulleriiginnarnik pingasunik isertitsinermigut UB-83-imik siuartitsivoq. Taavalu Emma Thomsen IT-79-imiit, IT-79-ip isertitaasa pingajuannik isertitsivoq. Massakkulli kampen spiller. Unamminermi arsarnersuarpaatut toqqarneqarpoq Kaka Enqvist. Pingasoraarluni målerami unammillualaavissorlunilu. Uanili kisianni Noah uagut eqqartorparput aamma målmandiat arsarluartupilussuusoq. Suu, tassa toqqagassaaleqinanngilaq uani unamminermi kikkut arsarluartuuneranni IT-79-imi Christina Wieland aamma ajunngivissumik periarfissarsioqattaarpoq. Tassa ajugaasuujuaannartariaqannginnamik unamminermi arsarluarnerpaamik toqqagaasortallit aamma ajorsaraluartut toqqagaasortaqarsinnaasaramik. Taamaappoq. Arnat semifinalernerat siulleq I-69-ip Ilulissaninngaanneersut aamma UB-68 Uummannaminngaanneersut unamminerat nalunaaqutaq tallimanut aallartittussaq sioqqutilaarlugu Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangissavarput, maanngaanniit nipangerallarpugut. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.